Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chung bar bai brom mai phlai tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, te keha takhu ano kabomo se, bung khe Catholic Church ni se, Catholic Church ni member se, bung khathoimo le betha kaham se. Akhe brao ni Catholic Church ni khathoimo wo tuimungma tong ou, abo le tma hing sing khe, bosi boi se 2nd November wo khe brao thoi ye thanngnai rao ni phola ni baoh panda brao prarthana khe ou. Akhe bo prarthana khemo le tma hing sing khe, abo prarthana khemo bai khe se abo thoi thanngnai ni phola sorgo ma thanngma, mukto maima hing se brao prarthana khe ou. Yar mi bung ano swunng ou, kma abo khe prarthana khemo bai keha thoi thanngnai ni phola ba mukto mai nai de, are swunng mi. Bo ni kautma no chung tui ye chung salai na, bari nangthouhmo kautma se. Are mi nang no ang kabo ou, yaphang chiyom chu doh thoh ri ye phola ni khunju bai khe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo ou. Nai di ro chung sirma, Catholic Church ni brao ni khathoimo ma tong ou, abo keha khe bo no, brao le bosi boi se, tei bo sa di 2nd November wo khe thoi ye thanngnai rao ni phola ni baoh panda wo brao uaingsouhma se ou, mukto mai na di, sorgo ma thanngnang di, are se brao prarthana khe ou. Abo khemo ma le tma hing sing khe nai di, brao le bodei khe sa ou, keha brouh khathoinai se thoi thanng mi sing khe, bung thoi thanng khe bung direct sorgo pho thanng ya, akhe norok pho thanng ya. Akhe bung le buktui ma thanng ra nai sing khe abo purgatory hingma zaga, abo khe purification ongma zaga se. Abo khathoinai thoi thanng khe bung le abo purgatory zaga wo se ma thanng nai. Aro se hor bai khe tong kekto khe nai. Tma mi sing khe bung purthimbi tongnang song wo bung bangma pap samung tangmo ma tongmai ou. Abo no bung kthar ongnai panda wo, purification ongnai panda khe se abo purgatory hingma zaga. Aro se bung hor bai khe tong kekto khe ye se, bo abo paiphuh pore se bung sorgo ma thanng nai. Are se Catholic Church ni phrungma tong ou. Yar panda se brao le prarthana khe ou, thoi thanngnai ni phola ni baoh panda wo, abo purgatory wo tongnai rao ni baoh panda wo khe se brao prarthana khe ou, jate bung abo purification no bung kthar ong ye sorgo ma hah na di. Are khe se brao bosi boi 2nd November wo khe Roman Catholic Church rao le mangkhor wo thanng ye abo thoi thanngnai ni phola ni baoh panda wo, mukto ongnai panda wo, sorgo ma thanngnai panda wo brao prarthana khe ou. Yar mi chini thing question souhphai ha. Bo purgatory hingma ba biblical de? Gothe de, Bible bai kthamo ma de? Abo ni answer le direct se, abo le gothe ya, biblical ya. Krungha pho Bible chung nuh ya, purgatory wo ma thanng ye sasaoh ni pap ni baoh panda purification ma ong nai hing ye Bible wo chung no phrungma kroi. Bible chung no phrungma le tma hing sing khe, keha brouh se thoi thanng mi sing khe, bung le bichar wo se klái nai. Khathoi ya mi sing khe bichar wo se klái nai. Khathoinaiha ong sing khe bung le sorgo se ma thanng nai. Phai di chung Bible kautang pore chung khlai gana. Je brouh khathoi ya thoi mi sing khe, bung le bichar wo se klái nai. Hebrai bsung 9 ni tangkhol 7. Akhe brouh ni waiha le thoi ye, abo ni yakgu wo khe bichar tongmo dei. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Akhe brouh ni waiha le thoi ye, brouh le joto se waiha le thoi nai. Abo ni yakgu wo khe bichar tong ou, are sa ou. Bo bichar le khathoi rao ni bichar khemo ni kautma se. Brouh le waiha achai nai, abo ni yakgu khe tere bung le bichar wo se klái nai. Abo le kma bisi khe bung Jisu Khristo no khathoi yama panda se abo bichar wo klái nai. Abo bichar le tma hing sing khe paithohmo ni bichar se. White throne judgment. Jisu Khristo achouh ye bung khathoi rao ni bichar khemo ni kautma se. Phai di tre Bible kautang pore chung khlai gana. Khupor kaham Johon bsung 3 ni tang 18 nchi tang 19. Je bung no khathoinai le bichar wo klái ya, je brouh bung no khathoi ya le bichar khepai yagmo se ong ha. Tma hing khe, Isor ni bsala keha chouh ni mmung no bung khathoi ya ong mi. Karanai purthimbi yo phaimo no bichar le ong ha. Ro pore khe chung srai khe mai ha, je brouh bung no khathoinai le bichar wo klái ya are hing. Himba je brouh bung no khathoi ya le bichar khe yagpaimo se ong ha. Tma mi sing khe, Isor ni bsala keha chouh ni mmung no bung khathoi ya ong mi. Karanai purthimbi phaimo no bichar le ong ha. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, je brouh Jisu Khristo no khathoi ya mi sing khe, bung le bichar khe yagpaimo se ong ha. Mane kma hing sing khe bung le norok wo se ong ha. Abo white throne judgment Jisu Khristo achouh ye bichar khemo le khathoi ya rao ong le norok wo mchangmo sei, ma hing ye brao ma thanng nai se. Mi brao Jisu Khristo no chouh lai yamo mthaima rao no brao no gram gram khe siri nai se. Singhason phoih bichar khe pai ha. Bichar kthar se. Yar mi ro chung srai khe se mai le kma, brouh le kthang tong song ha sei. Bung Jisu Khristo no khathoi nai de khathoi ya. Bini thing yo bung khathoi ye tuikhouhmo bsing yo bung kláisi naima le kthang tong song ha sei. Thoipai ni yakgu le bung bini bo panda jesuh uaingsouhma saingphi tong pho bung le abo bichar wo se klái nai. Abo bichar khano, nung tuikhouhmo bsing yo nung le kláising ya. Rangma boi khusa nai, bera bsa ni boi khusa nai, aro mung kroi nai se. Mami bung khathoi yamo no panda wo. Mnusu bsala aro purthimbi yo phaimo no bung khathoi ye yachaoh lai yamo panda se, bung no le bichar khe yagpaimo se ong ha. Bung le noroko se ong ha. Bo se je brouh khathoinai rao le, Jisu Khristo no yachaoh ye khathoinai rao le, brao le tongmulthihma jonom thangmo se mai ha, khathoinai rao le. Tre labo, purgatory ma zaga wo thanng ye, aro kosto ong tongnai nangsi ya. Jisu Khristo se chini panda ksung ksung bo panda bung se Kalbari kros wo thoi ye bung se thaihpai na ha. Chung no kthar khe nai panda wo. Phai chung bo le kautang pore chung le gana. Hebrai bsong 12 tang 14. Waiha chouhthaihmo bai ksung ksung ni baoh ye kathaoh ri ye bung le kthar khepai yag nai rao ni khe le tangpai ha. Ro pore khe chung srai khe mai ha. Waiha chouhthaihmo bai khe se ksung ksung ni baoh ye Jisu Khristo le kthar khepai yag nai rao ni khe le bung le tangnangpai ha. Chung no kthar khe nai panda wo se. Chung purification ong nai panda wo khe se, bung le Kalbari kros wo waiha chouhthaihmo bai khe se ksung ksung ni baoh ye bung le thehpai ha. Abo ni kautma chung Hebrai bsong 7 ni tang 27 aro pore pho mai ou. O so keha bai khe se bung chini panda Kalbari kros wo thoimo bai khe se chung no tuikhouh nang ou, chung no kthar khe pai nang ou. Are mi tre le chung abo purgatory ma zaga wo thanng ye, aro hor bai khe sao yag ye, chung chini sasa ni pap tongmo rao no kthar khe tong ni nangsi ya. Jisu Khristo ni thoi kthar bai khe se chung no kthar ongpai ha. Nai di, chung sa purgatory yo thanng tongnai mi sing khe, Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoimo le chung no kthar khe souhpai mi ya se ong ha. Chung no purification khe souhpai mi ma mthaima se klái tong ha. Chung se uchih, chung kthar ong nai panda chung se kosto mai nai nangphi tong khe ba. Chung se purification ong nai panda wo, chung se kthar ong nai panda wo, abo purgatory wo thanng ye, hor bai khe sao ye chung se kthar sasaoh se chung kamai khe lanai ong tong mi sing khe, Jisu Khristo bung Kalbari kros wo thoimo le pungsouh ya khon se chung no kthar khe souh mi ya se ong tong ha. Akhe se phai tong ou. Bo se are ya. Jisu Khristo bung keha thoimo bai khe se chung no le tongmulthihma, chung no jonom thangmo se mai ha. Chung bo le kautang pore chung hai gana. Khupor kaham Johon bsong 3 ni tang 24. Ang kaugboino nrao ni thing yo sa ha, aini kau no khna ye ang no hoihkhlainaiha no khathoinai brouh le jonom thangmo se mai ha. Bung le bichar wo le klái ya, himba thoimo ni laiphlai ye thangmo wo se hahsoingphai ha. Ro pore khe chung srai khe mai ha. Ang kaugboino nrao no sa ha, chung khathoinai rao le jonom thangmo se mai ha, are ou. Bung le bichar wo le kláisi ya tre le, abo white throne judgment. Jisu Khristo bung achouh ye khathoi rao ni bichar khemo chung le tre le klái pho kláisi ya. Himba thoimo ni laiphlai ye thangmo se mai ha. Chung le pap ni dosa le tre le besi ya, pap ni dosa le thoima se. Abo no laiphlai ye se chung le jonom thangmo se mai ha. Are hing ye chung Bible pore khe srai khe mai ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, boi daoh douh khe chung tuikhouhmai nai rao, chung Jisu Khristo no khathoi nai rao le chung le jonom thangmo se mai ha. Chung le pap ni dosa le tre le besi ya. Chung Bible kautang pore chung hai gana. Roma bsong 8 ni tang 1. Are ong mi, taoh le Khristo Jisu ni thing yo gbanai rao suh le pap dosa wo klái yag naima le kroi kha. Srai khe ro pore khe chung mai ha. Je brouh Jisu Khristo no gbanai rao le ba khathoinai rao le pap ni dosa wo gbehma le kroi kha, kroi pho kroi kha te le. Chung pap no tuikhouh ni ye Jisu Khristo phai mi. Bo se o so keha bai khe ksung ksung ni bai bo se tuikhouh nang ha. Je bung no khathoinai le, bung no yachaoh lanai le, bung le abo pap ni dosa wo le gbehsi ya. Pap ni dosa wo gbeh ye abo purgatory wo thanng ye chung sasaoh abo pap ni bo panda purification ong tong ni nangsi ya. Bo no chung siatma. Ami chung le tongmulthihma brouh rao se ong ha Jisu Khristo no khathoimo ni deing yo. Tongmulthihma se, chung bo le kautang pore tong le gana. Roma bsong 3 ni tang 1. Chung khathoimo bai tongmulthih ongmo brouh hing yag ye, chung le Isor bai chini Chubagra Jisu Khristo ni deing yo khakchangmo mai ha. Chung le khakchangmo se mai ha. Ma mi sing khe chung khathoimo ni deing bai tongmulthih ongmo brouh hing yag ye hing ou. Chung khathoimo bai khe se tongmulthihma brouh hing yag ye chung no le. Chung le khakchang sing se mai ha, tongmulthihma se ong ha chung le. Bo no chung santha sing khe dormo nang brouh se ong ha. Tongmulthima hingmo le dromo nang brouh hing se. Chung khathoimo ni deing yo Jisu Khristo ni thui kthar bai khe se chung le su yag ye, chung le purification ongpai se, chung le righteousness, tongmulthima brouh, dromo nang brouh se ong ha. Are chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Tre le chung abo purgatory wo thanng ye, chung aro chung sasaoh ni bo panda wo chung kamai khe chung kthar ong nai panda chung juga tong ni nang si ya. Hor bai khe saoh ye kosto khe ye chung juga tong nang si ya. Akhe thoi thanng ni phola ni bo panda pho chung prarthana khe tong pho nang si ya. Bung se khathoi mi sing khe bung le kthar se, khathoi ya mi sing khe bichar wo se klái nai. Chung joto suh prarthana khe pho abo le nang ya. Mami brouh le kthang tong ksung wo se. Bung khathoimo bai khe se bini final destination tongthai zaga le bung thir khe nai. Purthimbi tongnang ksung wo se. Norok de thanngnai, sorgo de thanngnai, bini thing yo se. Chung prarthana khe bai bung no mungha pho nangkhruh mai ma kroi. Mo chung srai khe se. Ami je brouh khathoinai rao le, bo le kchuha ni brouh se ong ha. Chung bo pore khe mai ou, kchuha ni brouh se chung le. Bo le kautang pore chung le gana. Ephesi bsung sungnaima ni tangmo manchi tangdouh. Chung kau la ya ong ye deramo bai thoi ye tong phuh wo, Khristo bai chung no pal khe mthang sa yag ha. Uaingsouhmo bai se chung no le tuikhouh yag ha. Akhe Khristo Jisu no gbamo bai chung no kthoi ni sosa ye kchuha wo bung bai pal chung no achouh ri ha. Aro pore khe chung srai khe mai. Chung pap ni dosa wo chung klái ye thoi tong pho, aro chung pore khe mai ou, chung kau la ya ong ye deramo bai thoi ye tong phuh pho, Khristo bai chung no pal khe mthang sa ya. Uaingsouhmo bai khe chung no tuikhouh yag ha, are aro pore khe chung mai ou. Uaingsouhmo bai se chung no le tuikhouh yag ha. Uaingsouhmo bai se, Kchusoyang Isor ni uaingsouhmo se, Jisu Khristo ni grace bai khe se chung no tuikhouh yag ou. Chung mukto mai ou, chung sorgo ma thanngmo le Jisu Khristo chung no uaingsouhmo se, uaingsouhmo ktorther. Bini maya bai se. Amo se chung pore khe mai ha, akhe Khristo Jisu no gbamo bai chung no le kthoi ni sosa ye, chung kthoi no chung no sosa ye se kchuha wo bung bai pal chung no achouh ri ha. Jisu Khristo bai pal se achouh khongtrung achouh tongma se chung no le khe ha. Chung le thoi tongmo se. Pap ni bthaima yo chung le kthoi se, bo se chung no le mthang sa ha. Uaingsouhmo bai tuikhouh ha. Kchuha wo se chung no le achouh ri ha, are. Are mi ro chung uaingsouhma le kma. Jisu Khristo chini panda Kalbari kros thoimo bai se abo se jothesto. Tele chung sasaoh, chung purification ong tong ni nang ya. Abo purgatory wo thanng ye, chung sasaoh hor bai khe saoh ye kosto khe ye, chung sasaoh no kthar khe tong ni nang si ya. Jisu Khristo chini panda kosto ong nang ha. Chung mema se abo, abo Jisu se khonang pai ha joto. Aini pap ni pocha rao bo se khonang pai ha. Ano tongmulthihma khe ni, ano pap dosa wo beri ya khe ni hing se bung se Kalbari kros wo thoi ha. Bo no chung uaingsouhma. Emi chung sima le kma, chung purgatory wo thanng tong ni nang si ya. Bo se Catholic Church rao, brao bodei khe samo ni khe brao kathoingthai Bible kautang lamo tong ou. Abo no chung pore chung suspect khnalaima chung khe na. Dophaima Korinth bsung sungthamma ni tang chini manchi tang chra. Akhe keha suh rangzag ruhphai bai, hloungmrouh ongnaima bai, mphang bai, chápra bai, skah bai nouh tang sing khe, abo le Khristo ni sal souhphai phuh wo sbo ni samung bre ong nuh yag nai se. Tma hing khe, joto ni samung no hor bai se sbo ni samung le bre ong nai yag nai. Aboro wo je brouh ni samung draruh nai, bung se khakchang sing mai nai. Je brouh ni samung khamkle ye thanng nai, bini le kluhkhlai thanng nai. Bung bsaoh se youh nai, are pho hor ni khaihkhouh youh dei se ong nai. Bo kautang no tui ye se brao le sa ou. Purgatory wo thanng ye abo hor bai khe sao yag ye chung sasaoh kthar ma ong nai. Are hing ye bo kautang no tui se brao kathoingthai la ou. Je brouh abo dei khe sasaoh no purgatory wo thanng ye purification hor bai khe sao ye kthar khe kosto ong ye je brouh kthar nai se sorgo ma thanng nai. Are hing ye bo kautang no se sa ou. Bo se brao le abo le wrong interpretation khe tong se. Mami sing khe bo kautang wo le chung pore khe mai ha. Keha brouh khathoinai le hor bai khe ye hor dei laiphlai ye ma thanng nai hing ye samo kroi. Abo hor bai khe purification ma ong nai hing ye samo kroi bo kautang wo. Himba bo kautang wo le chung sima le abo bini samung no se hor bai khe ye chaing ye nai nai hing ye sa mi se. Hor bai khe chaing ye nai nai, bini samung se. Bo no hor dei laiphlai ye thanngma, brouh khathoinai rao no hor dei laiphlai thanngmo ni kautma no sa mi ya. Himba bini samung no hor bai khe chaing nai nai. Mami sing khe khakchang sing reward rimo ni kautma se. Ro chung pore khe mai le nai tang chibrima. Aboro je brouh ni samung draruh nai, bung se khakchang sing mai nai. khakchang se reward maimo ni kautma no phrung tong se ro Sadhu Pol. Je brouh ni samung se rangzag dei ong nai, akhe ruhphai dei ong nai, akhe hloung dam nang brouh khe ma dei ong nai, brao no le chung hor bai khe saumai ya khe ne, khamkle rimai ya. Himba je brouh ni samung se mphang dei ong nai, akhe skah dei ong nai, sam dei ong nai, brao no le khe hor bai khe chung sau ye khamkle ri hoih mi le khe ne. Abo no example la ye hor bai khe thepha sa tong se, ro Sadhu Pol samo le. Himba abo hor dei laiphlai ye thanngmo ni kautma, khathoinai rao no abo hor dei laiphlai ye kthar ongmo ni kautma no sam ya. Himba khakchang se reward rimo ni somoi yo Jisu Khristo le chung khathoinai rao no chini samung kaham wo se tuikhouhmo mai ya ro lo. Sorgo maimo ni kautma no hor bai khe chainaimo ni kautma himba khakchang se reward maimo ni kautma se hor bai khe chainai nai ang phuh se bung. Chini samung rao se sam dei tong ha sing khe, mphang dei tong ha sing khe, skah dei tong ha sing khe, chung khakchang se reward mai ya nai se. Abo no chung no tangchra pore khe chung mai ha. Chung pap ni baoh panda wo purification ong ni panda wo hor dei laiphlai ma thanngnai hing samo kroi. Ba tangchra wo le chung kma mai ha la sing khe, hor ni khaihkhouh yagmo ni kautma se sa ou. Chung le youh nai no, hor dei hahphlai thanngmai ya. Himba hor ni khaihkhouh yag nai se. Chini samung rao se sam dei, mphang dei, skah dei tong ha sing khe, chung khakchang se reward mai ya. Himba apho hor le chung khaihkhouh yag nai, tuikhouhmo le mai nai, sorgo le ma thanngnai bo se khakchang se reward mai ya ong nai. Yar mi bo kautang wo chung uaingsouhma le tmai sing khe, chini pap ni dosa ni baoh panda chung abo purgatory wo thanng ye, hor bai khe sau yag ye, chung kthar ongma, purification ongmo ni kautma no sam ya. Himba chini samung rao no chaing ye nai hingmo ni kautma no Sadhu Pol le chung no phrung se. Yar mi chung uaingsouhma le kma, purgatory wo thanng ye chung tre sasaoh no chung chih kthar ong ni panda chung kamai khe juga tong ni nangsi ya. Jisu Khristo ni thui kthar bai khe se chung le kthar ongpai ha. Phai chung Bible kautang pore chung le gana. Roman bsong sungthammo ni tangkhol phehba. Bini thui no Isor pap sronaima khe ye hoihkhlaimo no khathoimo bai yachaoh lanai rao no se brouh tongmulthih ong mi khe yag ha. Ro pore khe chung srai khe ma. Jisu Khristo ni thui kthar no pap sronaima khe hoihkhlaimo no je brouh khathoimo bai yachaoh lanai rao no se tongmulthihma, brouh kthar, purification khe ha. Jisu Khristo ni thui kthar bai khe se chung joto no sukhlaipai ye chung no le kthar khe yagpai ha. Tre chung sasaoh purgatory wo thanng ye chung pap ni baoh panda wo chung kthar ong ye tong ni nangsi ya. Bo se Catholic khathoinai rao brao le phrung ou. Chung ro purthimbi tongnang se bangma pap samung tang ou. Abo ni ktharma ong sei are sa ou. Abo le chung uaingsouhma le kma. Chung tuikhouh mainai rao pho, chung khathoi ye sorgo mai ni mchang tongnai rao pho, tongmulthih khenai rao pho ro chung purthimbi tongnang ksa wo chung bangma pap samung tangmo tong ou, tong ou abo le. Bo se abo ni baoh panda chung chih purgatory wo thanng ye kthar ong tong ni nang ya. Nai di, chung se ro purthimbi tongnang ksa wo chung se pap samung betha gbu thanng mi sing khe, Kchusoyang Isor chung no bo pap samung ni baoh panda chung no bu ye snam nai se. Mpha snam ya bsa bro tong are hing ou. Chung Bible pore khe chung mai ou. Hebrai bsung sung chinima chung pore khe mai ou. Mpha snam ya bsa bro, chung se pap samung gbu tong mi sing khe ro purthimbi yo se chung no abo pap samung panda Kchusoyang Isor chung no bu nai. Abo pap samung panda wo. Bo se ro chung uaingsouhma, chung khathoinai rao le pap samung ni chih bkha pherao phi ou. Brekhe ya brekhe Kchusoyang Isor chung no bu ye snam mi chung bkha pherao phi ou. Yar mi ro chung purthimbi tongnang ksa wo abo pap samung chung kláiphi pho, abo ni baoh panda khe ye chung purgatory wo thanng ye kthar ong tong nang si ya. Chung thoipaimo ni yakgu wo le chung no Jisu Khristo ni thui kthar bai khe khlouhpai ye kthar khe bo ma khe se chung Kchusoyang Isor ni buskang wo chung bahcha nai. Bo se chung uaingsouh ma le. Ada le bodei question khe mai ou. Are tong sing khe chung ro, chung tuikhouh mai nai rao le ro purthimbi tongnang ksa wo chung pap samung pho gbu tongmai ha, are chung chung mai ou. Ami chung no tre le purgatory wo thanng ye hor bai khe sau tong nang si yang khe ba. Chung direct thoipai khe sorgo ma thanngnai tong sing khe ba chung le je khe se tongmai ha. Are ye uaingsouh mai ou. Bo se are ya. Chung bini joto khe tuikhouh mai nai rao le Phola Kthar bai khe tuithehmo no panda wo. Chung le abo kthar ongmo ni process wo chung no hing ou. Bo se uaingsouh le chung backslide uklau ongsi khlai ou. Arphuh Kchusoyang Isor chung no Phola Kthar bai khe tuithe dumsa ye tuinang phi ou. Bodei khe se, tuikhouh mai rao pho up down khe se chung khathoimo rao purthimbi tongnang ksa wo chung up down se. Yar mi chung uaingsouhma le kma. Bo Catholic ni phrungma le Bible bai gothe ya ma se. Biblical ong ya. Yar mi bo Catholic ni tangmungma tuimungma no tui ye ang tre ketham video snam paimo tong ou. Brao khathoimo, brao ni phrungmo rao le biblical ong ya ma mthaima rao. Na abo pho no nai mi nai. Ami khakchang ha nrao mchinai asa khe ou, tini Isor ni kautma tong salaimo, gothaimo bai chámo ni ro chung mchimai nai bai khe samo phrangmai nai. Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.